President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩwatwaĩĩsye ndambũka kwa mũthenya wa katatũ kaũntĩnĩ ya Kisii, na vala waendeea na kũvũthĩĩsya ndongoi sya ũlei aiweta kana iyĩ na kĩndũ kya kũtavya mwene nthĩ ateo kĩvũthya na ndeto sya kũumangana. President Ruto nĩwaendeea kũweta kana akasinda avĩngani make ũnyuvanĩnĩ mũnene ũkĩte, nũndũ mo mai na kĩndũ mekĩte kũla kwĩ mwene nthĩ kĩtonya kũtuma masakũwa. Falmata Kathale nĩ mũandĩki witũ. Ruto, ũla kwa mũthenya wa katatũ watambũka kaũntĩnĩ ya Kisii kũvingũa mĩlatĩ ya maendeeo, nĩwavũthĩĩsye ndongoi sya ũlei aiweta kana vai ngome ya mũndũ na kũmenda ene nthĩ ma Kisii maiketĩkĩle ndeto sya ũlei. Na mtu asituambie mambo ya ngome. Ngome ya mtu ni mahali amefanya kazi. Ngome sio kwa maneno, ngome ni kwa vitendo. Ama namna gani? Hata wale wananijaribu mashindano, watanizungumzia kwa maneno, mimi nitawajibu kwa vitendo. Ati wale watu wa kisirani walikuja hapa na mambo ya ukabila. Mimi nataka niwaambie watu wa hapa Keumbu, na mimi nataka niwaambie ule jamaa wa pepo chafu ya mambo ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya yale machafu. Mimi nataka niwaambie wasikuje kutukanana hapa Kisii. Kama wako na agenda, wakuje waambie watu wa Kisii. President Ruto nĩwakathĩĩa mĩlatĩ yake ya maendeeo aiweta kana kĩla mũndũ ũkwenda kĩvĩla ũnyuvanĩnĩ wa mwaka wa 2027 akasakũwa kwĩanana na ũthũkũmi wake. Ndio mimi nimeambia hata wale wanajaribu kushindana na mimi, elezeni hawa wananchi mpango yenu ni gani. Wamesema hawana mpango, ati kazi yao ni kupigana na Ruto. Sasa mimi nawaambia wale jamaa, nyinyi mpango hamuna, maono hawana, sera hawana, ajenda hawana. Kumbe mnajua? Nake ngavana wa Kisii Simba Arati, ũla aatĩanĩte nake ndambũkanĩ ĩĩ, nĩwathingĩlĩĩla kana mũtongoi wa kyama kya ODM mũtũtia Raila Odinga amatiie mokonĩ ma President Ruto na kana nĩmakũendeea kwĩkala nake. Katiba inasema county government lazima ifanye kazi na national government, na hiyo ndio tunaendelea kufanya. Mimi kama deputy party leader wa chama cha ODM, baba alipolala alituambia tubaki na baba ambaye ni wa chama ya UDA. Tushikane na yeye, tupeleke serikali mbele ama tuachane na yeye? Tushikane na yeye. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo, masyĩtwa makwa nĩtawa Falmata Kathale wa Kĩmanthi.